Россиысь 26 улосвылъёсысь йӧл поттон удысын 160 ужасьёс туннэ Удмуртиез котыръязы. «Дорога — молоко» огъя Россия автопробеглэн сюресэз нырысь ик Завьялысь теплица огъетэ вуттӥз. Кызьы шуэ автопробегез радъясь Михаил Мищенко, йӧллы пудо вордӥсьёс асьсэ удысэн гинэ уг тунсыкъясько, соослэн ваньзэ тодэмзы потэ. Собере вуизы Дэри ёросысь Якшур гуртэ. Татысь «Путь Ильича» возёс 90-тӥ аръёсысен ӟеч пудо выжы уськытон ӧръя ужа. Ужан амалъёсынызы тодматскыны трос вуыло. Туннэ кунооссэс но мыло-кыдо пумитазы. Автопробег малы кулэ шуиськом, калык огзэсты огзы мед валалоз, каждый регионлэн аслаз, дыр, проблемаез вань, инкуазь проблема вань, калык тырмымтэ проблема вань, сиён тырмымтэ проблема, дыр, вань, соин ик огзэсты огзы мед тодозы шуыса. Кызьы пусйиз Любовь Моторина, берло дыре гурт удысын одӥгез бадӟым шугъяськон — ужасьёслэн тырмымтэзы, но югдурез тупатыны луэ. Улон сьӧры солэн куронъёсызъя вамыштоно, шуэ «Путь Ильича» возёслэн тӧроез Пётр Чувашев. Выль амалъёс кутскод ке, ужасьёс но ӧжытгес кулэ луэ ини. Ну, если вуж корпусъёсмес тани шуком ми, 10 адямилэсь тросгес ужасьёс окто кал тоже животэз, пудо-животэз. А та выль корпусъёсын уже вить кузя всего, вить-куать адями. Солэсь трос ӧвӧл. И тани кык пол ӧжытгес адями но кулэ луэ ини. Куноослы Пётр Чувашев скал кыскон выль цехсэс возьматӥз. Отын смена ӵоже кык дояркаос ужало. Азьпалан эшшо таӵе ик цех пуктыны малпало. Нош выль арлы кысконо скалзы 1000 йырозь йылоз. Автопробег юнме элькунмы пыр уг ортчы. Шаермы йӧл поттонъя Россиын азьмынӥсьёс пӧлын. Вераськон мынӥз кун ласянь сётӥськись юрттэт сярысь но. Та дыре гурт удысъя элькун министр Ольга Абрамова 2020-тӥ арлы кун юрттэт пумысен Россия кивалтэтэ ӵектонъёссэ дася. Все виды господдержки, они делятся на две части на сегодняшний день с 20-го года. Это компенсирующие и стимулирующие направления государственной поддержки. Там в том числе сохраняется субсидия на 1 литр молока. И вот, как я сегодня говорила, мы считаем неверным дифференцировать наших сельхозтоваропроизводителей по признаку продуктивности. Мы считаем, что всё-таки мы должны ориентироваться на те показатели, которые мы можем учитывать. Ӵектонэз автопробеглэн ёзчиосыз умоен лыдъязы. Удмуртие бере соос Башкирие вырӟозы. Куать нунал ӵоже 1700 иськемез ортчозы. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».